Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Ali Imran ayat 31 yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, jika adalah kamu benar-benar berterusan untuk mencintai Allah, maka ikuti olehmu akan aku. Niscaya Allah akan mencintai kamu dan akan mengampunkan atau memberi pengampunan bagi dosa-dosa kamu. Dan Allah itu Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Muslimin muslimat rahimakumullah, lagi sekali untuk minggu yang pertama bulan 2 tahun 2022, kita akan meneruskan siri kajian kita tentang mahabbatullah wa rasulih. Mencintai Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan kita telah memahami dan meyakini apa yang dijelaskan oleh ulama-ulama kita dahulu, ulama-ulama salaf, bahwa mahabbatullah termasuk min a'zamil ibadah.
mencintai Allah bagi mendapatkan cintanya kepada kita, termasuk sebesar-besar, seagung-agung amal ibadah. Apatah lagi mahabbatullah, ia termasuk a'malul qulub, perbuatan hati. Sehingga ia menjadi penentu diterima atau tidaknya suatu amalan, dinilai atau tidaknya suatu amalan, sebagai penentu bagi besar atau kecilnya balasan suatu amalan zahir. Mungkin ada orang yang menyembah Allah dengan melakukan segala suruhannya, meninggalkan segala larangannya. Tapi jika semua amalan ibadah zahir yang dilakukan itu tidak ada dasar mahabbah kepada yang disembah di dalam hatinya, maka amalan-amalan ibadat tersebut masih perlu dipertanyakan. Betul, kita semua meyakini menyembah Allah tidak boleh hanya berdasarkan cinta. Orang yang menyembah Allah semata-mata karena takut dan tidak ada perasaan yang lain, yaitu orang Khawarij. Orang menyembah Allah semata-mata karena harapan semata-mata, tak ada rasa takut. Itu orang Murji'ah. Orang yang menyembah Allah semata-mata karena cinta, tak ada rasa takut, tak ada rojak. Itu orang zindik. Pengikut setia Rasulullah SAW. Mereka yang menyembah Allah, patuh dan taat kepadanya atas dasar 3 perkara ini. Ada rasa takut, pada masa yang sama ada rasa rojak, harapan. Dan ketika yang sama juga ada perasaan mahabbah. 3 perkara, khauf, rojak, mahabbah, sungguh pun boleh dibezakan antara satu dengan yang lain, tetapi tidak boleh dipisahkan. Begitulah pentingnya makom, kedudukan, manzilah dalam ini yakni mahabbah. Hari ini kita akan teruskan siri kajian kita yang dimasuk pada muka surat 21. Bagi yang ada buku 21. Kalau tajuk sebelumnya yang kita pelajari, muka surat 17 hingga muka surat 20, itu tajuk yang membicara tentang bagaimana
cara kita menimbulkan mahabbah terhadap Allah. Saya ulangi. Tajuk sebelumnya, bab yang ke-6. Mula muka surat 17 hingga 20. Itu cerita tentang bagaimana cara seorang hamba membangkitkan, menimbulkan rasa mahabbah kepada Allah. Yang disimpulkan dengan dua cara. Satu, dengan merenungkan, memikirkan, menghayati, mengkaji ciptaannya. Bumi, langit, dan isinya. Dengan merenungkan, menciptakan, mengkaji segala yang dicipta, pasti akan timbul kekaguman dalam diri terhadap yang menciptanya. Karena di alam ciptaannya lah Allah memperlihatkan dengan nyata dan jelas sifat-sifatnya yang terpuji. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, Al-Latif, Al-Qahar, Al-Jab, segala-galanya. Sebab itulah jika tafakur terhadap ciptaan Allah ini dilakukan dengan seksama, dengan serius, pasti timbul rasa kagum terhadap yang menciptakannya. Keagungannya. Bagaimana hati ini tidak timbul rasa cinta menyembah Tuhan yang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Jauh daripada sifat kekurangan. Timbul tak rasa sayang. Sebagai hamba kepada Tuhan yang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Kita sebagai manusia, jemaah sekalian, punya pasangan hidup yang punya kelebihan daripada orang lain, walaupun bukan yang terbaik daripada semua, yang pasti ada kelebihan, pasti timbul rasa sayang. Karena kita nampak banyak kelebihannya. Itu baru manusia. Kita sangat mencintai, menyayangi, menyukai sesuatu benda yang kita miliki. Jika kita tahu benda yang kita miliki itu sangat-sangat bermanfaat bagi kita, sangat-sangat kita perlukan. Semakin besar manfaat yang kita perlukan dari benda yang kita miliki, insya Allah semakin bertambah cinta kita kepadanya. Usaha kita untuk menjaga dan memelihara dengan sebaik-baiknya. Tapi begitu kurang keinginan kita kepada benda itu, karena kita fikir dia sudah tidak memberi manfaat, bahkan menjadi bebanan, tanpa berfikir panjang, benda itu akan kita buang. Yaitu bila kita makin kenal Allah melalui ciptaannya, sepatutnya secara otomatis automatically akan timbul rasa sayang. Itu satu. Dan cara yang keduanya, memperhatikan nikmat yang ia anugerahkan.
Banyak keperluan-keperluan hidup yang kita perlukan supaya masa kita hidup di dunia, termasuklah apa yang kita akan perlukan di akhirat, Allah telah berikan kepada kita. Tunjukkan pada kita sebelum pun kita memintanya. Kita lapar, perlu makan. Belum kita minta makanan, sudah disediakan. Kita dahaga, perlu minuman. Belum pun kita memohon, air sudah diciptakan. Merenungkan nikmatnya. Kami menimbulkan rasa sayang, rasa cinta, karena buat kita makin syukur. Merenungkan, merasakan, memikirkan ciptaannya, timbul rasa kagum kepadanya. Membuat kita makin tunduk, makin tunduk. Itu bab yang ke-6. Nah sekarang, bab yang ke-7, sebaliknya. Kalau yang bab yang ke-6, yakni cerita tentang bagaimana cara kita menimbulkan, bagaimana cara menimbulkan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka bab yang ke-7 ini bagaimana cara kita mendapatkan cinta Allah kepada kita. Dibalik. Bab ke-7 yang kita akan pelajari, macam mana cara kita meraih, mendapatkan cinta Allah pada kita. Bab yang ke-6, macam mana cara menimbulkan rasa cinta dalam diri kita kepada Allah. Namanya itu bab yang ke-7 yang kita hendak pelajari. Bagaimana cara meraih atau mendapatkan cinta Allah pada kita. Itu bermula pada muka surat 21 hingga muka surat 30 nanti. 10 muka surat. Itu tajuknya bagaimana cara mendapatkan cinta Allah kepada kita. Nah, setelah kita perhatikan jemaah sekalian, nota yang ada depan kita ini, khasnya tajuk yang ke-7, bagaimana cara mendapatkan cinta Allah kepada kita, disebutkan ada 10 semuanya, dan kita tahu 10 itu sebenarnya pernah, yakni apa yang disampaikan oleh ulama besar, tokoh besar dalam agama kita, yakni Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Di dalam kitabnya Madarijus Salikin, Baina manazili iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Saya ulangi. Ada 10 cara untuk kita mendapatkan cinta Allah pada kita. Dan diuraikan dengan sangat, disebutkan dengan sangat indah sekali. Dan diuraikan oleh ulama-ulama berikutnya, semuanya ada 10. Boleh rujuk dalam kitab, buku rujukannya, kitab rujukannya, Madarijus Salikin. Baina manazili iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Buku yang agak tebal, hanya menafsirkan satu ayat saja. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Tafsiran satu ayat sudah menjadi kitab besar. Itu menunjukkan si pengarangnya orang yang sangat-sangat luas ilmunya.
Tapi yang menariknya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yang diuraikan menjadi satu buku diberi tajuk Madarijus Salikin. Ibnu Qayyim al-Jauziyah lebih mentafsirkan dari aspek hati, aspek ihsan, aspek tazkiyatun nafsi, dari sudut qalbun salim. Ada orang mengistilahkan dari sudut tasawuf, silakan. Bahkan kita boleh mengatakan Ibnu Qayyim yakni seorang sufi yang sunni. Ibnu Qayyim ini seorang sufi yang sunni. Biasanya masih ramai daripada kita bila sebut sufi, mana tasawuf. Bila sebut tasawuf, kadang ada orang elitik. Tasawuf apa? Mana ada tasawuf, mana tasawuf? Ya, tak apalah. Dahulu pernah kita bicarakan dulu dalam Talbis Iblis. Ada sufi sunni, ada sufi bid'i. Telah kita pelajari panjang lebar. Saya tidak perlu memperpanjang itu. Artinya jangan pukul rata begitulah. Ya. Dan ini termasuk buku tasawuf sebetulnya. Madarijus Salikin itu termasuk dikatakan sebagai buku tasawuf itu. Ada orang tak itu bukan tasawuf, itu buku akhlak, sila. Hanya nama saja, jangan gaduh dengan istilah nama. Tapi isinya, uraiannya, semua berkaitan dengan hati. Macam mana nak menata hati? Cita sabar, cita cinta, cita syukur, cita qanaah, cita Allahu Akbar walillahil hamd. Bertingkat-tingkat. Mahabbah pun ada 10 tingkatan. Ada 10 tingkatan mahabbah. Dahulu pernah kita pelajari pada bagian bab pertama dahulu. Jadi, saya akan menyampaikan 10 perkara bagi kita mendapatkan meraih cinta Allah kepada kita. Daripada kitab Madarijus Salikin. Yang dalam nota ini, ya, telah jelaskan, diuraikan. Jamaah boleh membacanya sendiri. Sambil itu membacanya ini, saya membacakan yang Arabnya, keterangannya. Jadi memang sangat luas. Cara meraih cinta Allah. Buka surah 21. Pertama, baca, pelajari, renungkan, dan amalkan Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum mir rabbikum min qabli ayatiyakumul adzabu baghtah wa antum la tash'urun." Ikuti oleh kamu sebaik-baik apa yang telah diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu sebelum datang pada kamu azab dengan tiba-tiba sedang kamu tidak menyadarinya. Poin yang pertama, qira'atul Quran bitadabburi wattafahumi lima'anihi wa ma urida bih. Kalau dalam kitab Madarijus Salikin bunyi begitu. Terjemahnya terpulang. Maksudnya, cara pertama untuk mendapat cinta Allah, jika kita mahu Allah cinta kita, gitulah. Jika kita mahukan Allah mencintai kita, dan pasti semua kita mau. Pertama, bacalah Al-Quran. Tadabbur isinya. Fahami makna-makna yang terkandung di dalamnya, sesuai dengan yang dikehendaki olehnya. Baca Al-Quran, pelajari Al-Quran, tadabbur akan isinya. Fahami betul-betul maknanya sesuai dengan yang dikehendakinya. Kenapa jemaah sekalian?
Banyak sekali ayat yang suruh kita membaca Al-Quran. Afala yatadabbarul Quran am ala qulubin aqfaluha, surah Muhammad ayat 24. Adakah tidak mereka itu tadabbur Al-Quran? Sebab kalau sudah tadabbur, pasti hatinya terbuka, pasti mencintai siapa yang berfirman, siapa yang berkata Quran yang dibaca itu. Atau jangan-jangan hati mereka sudah ada penutup, sudah berkunci. Allahu Akbar. Nah, saya ingin bacakan ringkasan daripada Syarah Mu'adz Salikin. Macam mana membaca Al-Quran yang dengannya membolehkan Allah mencintai kita. Pertama, saya ingin sampaikan pesanan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ini saya kutip dari kitab Musannif Ibnu Abi Syaibah. Ya, silakan, seperti mana yang selalu saya sebutkan ya. Apa yang saya sampaikan, yakni mungkin sebagian besar yang tidak ada dalam nota itu. Dan saya berkali ingatkan, yang dalam nota ini tolong dibaca. Jika sekiranya saya tidak membaca satu persatu, tolong jamaah baca. Dalam bahasa Melayunya itu. Sudah mudah. Karena saya maukan kita mendapatkan sebanyak yang mungkin dari apa yang kita pelajari. Jamaah mendapatkan ilmu daripada nota yang jamaah baca, yang dalam bahasa Melayu insya Allah faham. Dan jamaah juga akan mendapatkan tambahan penjelasan dari apa yang saya sampaikan dari rujukan yang lainnya. Itu tujuan saya. Kenapa begitu? Minta maaf, saya cakap terus terang saja. Kebanyakan kita sudah wal asri. Ya, sudah wal asri. Artinya apa? Ketika apa yang kita perlu tahu masih banyak. Benda yang kita perlu tahu masih banyak. Maknanya benda yang kita tak tahu masih banyak dan kita perlu tahu. Tentu memerlukan masa yang lama. Sementara masa yang tersisa mungkin sedikit. Tak mau, saya cakap terus terang ini. Saya ulangi. Kenapa saya suruh jamaah membaca sendiri yang dalam nota ini, yang dalam bahasa Melayu insya Allah faham. Dan sebagian besar saya ambil daripada keterangan yang luar yang mungkin tidak ada di sini. Tujuan saya supaya kita belajar kita ini mendapatkan sebanyak yang boleh maklumat daripada tajuk yang sama. Apakah alasan saya? Alasannya satu. Kebanyakan kita sudah wal asri. Tahu wal asri ya? Perkara-perkara yang kita perlu tahu sangat banyak. Kita perlu tahu itu, perlu tambahan lebih banyak. Sementara, dan tentulah untuk mengetahui banyak, perlu masa yang banyak. Yang lama. Sementara masa yang tinggal mungkin makin suntuk. Kan sudah wal asri. Bukan wadduha lagi. Kalau wadduha nanti masih wal duhri, wal asri. Nah, kejalikan wal maghribi. Jadi kita coba. Sebenarnya saya berusaha coba untuk dalam masa yang singkat, begitulah maksud saya, mendapatkan sesuatu yang banyak. So itu saya sangat menggalakkan, tolong dibaca. Apalagi katalah kalau bab sejarah, tolong baca sejarah. Sebab bagi saya buku sejarah itu bukan tidak perlu guru, tapi insya Allah tidak perlu menunggu guru gitulah. Baca sirah nabawiyah, ya surah, tak payahlah menunggu ada orang mengajar dahulu. Bukan tidak boleh. Karena kita membaca sekarang sudah paham. Dengan begitu nanti kita dapat banyak dalam masa yang singkat. Tapi kalau setiap satu huruf
Itu mungkin lambat sikit. Itu ya. Jadi itu tujuan saya. Dari dulu saya cakap seperti itu. Kata kuncinya karena semua sudah kemudian wal asri. Itu hakikat, tidak boleh dinafi. Ibnu Mas'ud pernah berkata begini, berkaitan dengan baca Al-Quran, yang dengan baca Al-Quran itu, bila betul lah caranya, kita akan mendapatkan cinta daripada Allah. Kita dicintai olehnya. Kata Ibnu Mas'ud, la tanfiruhu nasrodakli. Jangan pula kamu baca Al-Quran ini macam kamu menaburkan tamar yang sudah rusak. Gitu. Buang tamar, buah tamar yang sudah tak elok, kan sekali harum. Tak adalah sikit-sikit letak sikit. Mana baca Al-Quran. Wah, jangan. Wala tahudduhu hadda sya'ri. Dan jangan pula kau baca Al-Quran cepat. Laju sangat. Macam kamu baca syair. Baca syair, laju. Baca surat khabar, laju. Baca berita, laju. Jangan. Baca Quran tidak boleh membaca seperti mana baca bacaan yang lain. Jangan. Tapi kifu inda ajaibihi. Berhentilah. Masa baca adalah kamu berhentilah pada keajaiban-keajaibannya. Bila kita membaca ayat pertama, jangan laju, manakala perlahan. Bila baca perlahan pula, kemudian kita jumpa ayat ni agak, Allahu Akbar, macam mana ayat ni boleh? Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Celakalah orang yang solat, yang lalai dari solatnya. Ini dahsyat yang kita baca ini. Takkan membaca amaran yang dahsyat itu kita laju. Ibnu Mas'ud kata, berhenti, renungkan. Jangan-jangan orang solat yang Allah nyatakan celaka ini termasuk diri kita. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kamu tahu tak orang mendustakan hari kiamat? Orang yang mendustakan hari kebangkitan bukan orang yang kata kami tak percaya, bukan. Orang yang mendustakan hari kiamat, tak percaya hisab, tak percaya neraka, surga, bukan sekadar orang yang kata kami tidak percaya akhirat, kami tidak percaya neraka, bukan sekadar itu. Tapi apa Tuhan? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Orang yang benar-benar tidak meyakini adanya hari kebangkitan itu adalah orang yang menghardik anak yatim, tidak lagi makan anak yatim. Maknanya tidak punya kepedulian sosial yang tinggi. Tidak. Tidak kisah dengan penderitaan orang. Yang penting aku kenyang. Orang lain lapar, tanggung sendiri dia. Yang penting aku senang. Dia susah, nasib dia. Sikit pun tidak keinginan untuk berbahagi rezeki dengan orang susah. Boleh jadi agama dia Islam. Boleh jadi baca Al-Quran tak henti. Tapi jika dia tidak ada simpati, tak ada keinginan untuk berbagi nikmat, tidak ada keinginan untuk merasa kesusahan orang, sehingga berusaha meringankannya, itulah pendusta hari kiamat. Itu bukan hadis, itu Quran. Nah, bila baca Al-Quran, ayat-ayat seperti itu, Ibnu Mas'ud, berhenti, renungkan. Jangan-jangan kamu itu. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima yaksibun. Pada hari itu, kami akan kunci mulutnya. Mulut mereka dikunci.
Mulut yang pandai cakap, yang pandai berhujah, yang pandai memutar balikkan fakta, twist effect, pandai berbohong, aku tutup. Sehingga tak mampu lagi berbohong. Wa tukallimuna aydihim. Tangan mereka yang akan bersaksi. Memberi kesaksian atas perbuatannya. Tangan akan bercakap, memberi maklumat. Kaki akan menjadi saksi. Ada. Itu ayat yang dahsyat. Kata Ibnu Mas'ud, berhenti, renungkan. Iya ya, bagaimana suatu saat mulut saya hari ini masih bolehlah meyakinkan orang yang kita tidak bersalah. Mulut saya hari ini, kepitahan saya bercakap, masih bolehlah meyakinkan orang bahwa saya orang baik. Sehingga mereka yakin, maklum, lidah tidak bertulang. Tapi di akhirat nanti, kami tak mampu hendak meyakinkan Allah Subhanahu wa taala bahwa kita orang yang baik jika kita bukan orang baik. Kata mereka, kalau kamu baca macam itu, berhenti, renungkan. Wa harriku bihil qulub. Setelah kamu renungkan, lalu gerakkan, getarkan, goncangkan hati kamu dengan ayat yang kamu baca itu. Iya ya. Kalau ayat ini semuanya untuk saya. Kalau yang dimasukkan oleh Allah ini adalah, oleh ayat Allah ini adalah saya. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ada penyakit. Lalu Allah tambahkan penyakitnya. Kalaulah yang dimasukkan oleh Allah itu, mereka itu adalah termasuk saya. Macam mana guys? Nah, jadi kita larut di dalam ayat yang kita baca. Itu bahasa kami dahulu. Larut. Lebur. Dalam yang kita baca. Sehingga hati berguncang. Wajilat qulubuhum. Wala yakunu hammu ahadikum akhir surah. Janganlah cita-cita kamu, harapan kamu, tak apalah. Cepat-cepat biar sampai sadaqallahul azim. Bukan. Baca Quran, tak apalah, dalam kejap lagi ni, saya mesti malam ni kena dapat 3 juzuk. Bukan. Kita malam ni kita dah targetkan 3 hari lagi. Kita masih ada 5 juzuk, kena cepat. Ya susah kalau baca macam tu, susah kata Mas'ud. Susah nanti kamu akan komunikasi dengan Allah. Walhal baca Quran itu yakni cara untuk kita berinteraksi, berkomunikasi. Macam mana kita nak komunikasi dengan Allah? Quran. Subhanallah. Itu kata Ibnu Mas'ud, sahabat yang luar biasa. Apa pula kata Ibnu Qayyim? Berkaitan yang pertama ini, membaca Al-Quran, tadabbur, boleh meraih cinta Allah. Apa kata Ibnu Qayyim? Mari kita dengarkan. Ini saya kutip bukan daripada Madarijus Salikin, tapi dari kitab beliau yang satu, Ad-Da' wa Dawa. Mungkin jamaah sedang belajar kitab itu. Atau juga boleh lihat dalam kitab yang lain, Al-Jawabul Kafi. Di sana Ibnu Qayyim berkata, mahabbatu kalamillah fa innahu min alamati mahabbatillah. Mencintai kalamullah, Al-Quran, itu adalah salah satu tanda cinta orang itu pada Allah dan salah satu alamat Allah cinta orang itu. Saya ulangi. Mencintai kalamullah itu adalah salah satu tanda nyata orang itu cinta Allah, sekaligus alamat tanda Allah cinta orang tersebut. Allahu Akbar. Wa idza aradta an ta'lama ma indaka wa inda ghairika min mahabbatillah fanzur mahabbatal Quran fi qalbik. Ini kata Ibnu Qayyim ya. Dalam kitab beliau yang satu ini, Ad-Da' wa Dawa ada. Dalam kitab Al-Jawabul Kafi ada. Kitab ini lebih kepada masalah, bicara masalah ihsan, bukan masalah hukum hakam. Jika kamu hendak mengetahui
Sebesar apa cintamu kepada Allah. Jika kita ingin mengetahui sebesar apa sebenarnya cinta kita kepada Allah. Fanzur mahabbatal Quran fi qalbik. Maka lihatlah oleh kamu sebesar apa cintamu kepada Al-Quran di dalam hati kamu. Ingat ya, ini semua apa yang kita pelajari kaitan hati ya mas sekalian ya. Bukan kaitan hukum hakam. Ini bukan masalah hukum hakam boleh tak boleh, bukan. Masalah hati. Jadi kita hendaklah memberikan rasa. Jika kamu hendak mengetahui seberapa besar cintamu kepada Allah, maka lihatlah oleh kamu, pandang oleh kamu, seberapa besar cintamu kepada Al-Quran dalam hatimu. Ada tak rasa cinta dalam hati kita pada Al-Quran? Kalau ada perasaan cinta dalam hati terhadap Al-Quran, maknanya adalah kita ini cinta pada Allah dan Allah cinta pada kita. Seberapa banyak, seberapa besar cintanya bergantung seberapa besar cinta kita pada Al-Quran dalam hati kita. Wattaladzud a'zam taladud ashabil malahi wal ghina. Kelezatan, salah satu tanda bahawa dalam hati kita ni ada rasa cinta pada Al-Quran. Apa tandanya? Kata Ibnu Qayyim, kelezatan mendengarkan Al-Quran. Jauh lebih besar daripada kelezatan, kenikmatan mendengarkan nyanyian, musik, dan lain sebagainya. Mana yang lebih sering kita pegang, kita tengok setiap harinya? Ini atau Al-Quran? Kalau ini lebih banyak menarik perhatian kita daripada Al-Quran, ya bagaimana mungkin kita akan mengakui kita cinta Al-Quran? Bila cinta Al-Quran pun pengakuan kita masih dipertanyakan, bagaimana mungkin Allah mencintai kita? Banyak orang yang mungkin ini lebih dicintai daripada Al-Quran. Okey, ada yang pakai ini dan dia melihat Al-Quran, ilmu Al-Quran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi ada orang melihat ini bukan Al-Qurannya. Ligat. Allahu Akbar walillahil hamd. Kenapa Ibnu Qayyim kata begitu? Ya, fa innahu minal ma'lum anna man ahabba habiban kana kalamuhu wa hadithuhu ahabba syai'an ilaih. Itu alasan Ibnu Qayyim. Kerana sudah maklum, sudah diketahui bahawa sesiapa yang mencintai sesuatu atau mencintai seseorang, kekasih, pasti ucapan kekasihnya, suara kekasihnya yang paling ia sukai. Telah dimaklumi, seseorang yang mencintai kekasih, mencintai B, pasti apa yang paling diinginkan, diharapkan untuk selalu didengar oleh adalah suara B. Sapaannya, suaranya, tegurannya, baca suratnya, baca SMS-nya. Hampir-hampir tidak ada keinginan untuk membaca tulisan yang lain. Hampir-hampir tidak keinginan untuk mendengar suara yang lain selain suara B. Itu kata Ibnul Qayyim. Abu Bakar pernah berkata, semenjak aku menerima Al-Quran sebagai kitab suci,
Aku sudah tidak lagi membaca kitab yang lain. Abu Bakar seorang yang hebat. Seorang ilmuwan kalau bahasa sekarang. Sebelum masuk Islam kan orang hebat. Beliau termasuk orang yang alim dalam ilmu nasab. Ilmu zuriat, asal usul. Orang dari mana suku, dari mana, hafal sungguh itu Abu Bakar As-Siddiq. Tapi dia berkata, semenjak aku menerima Al-Quran sebagai kitab suci, daripada Iqra' bismillahirrahmanirrahim, aku dah tak ada keinginan dah untuk baca buku yang lain. Aku tak ada keinginan lah untuk mengkaji kitab yang lain. Aku tak ada keinginan untuk mendengar suara yang lain. Hanya ingin mendengar Al-Quran saja. Itulah, kata Ibnu Qayyim, bukti bahwa cinta orang itu pada Allah sangat besar. Buktinya, cinta pada Quran sangat besar. Sekaligus, ini tanda, ini bukti, Allah mencintai orang itu. Namun kadang-kadang kita kan sekadar lebih rasa nikmat, bagaimana nikmat membaca media medsos, karena lebih seronok baca medsos dibandingkan baca Al-Quran. Berjam-jam kadang orang pada itu. Berjam-jam dan sebagainya. Ada orang tiap harinya membaca 4-5 jenis surat khabar, semua bahasa dibacanya. Rasa-rasanya hilang sunnah hidupnya. Tak cukup syarat hidupnya. Bila sehari tak baca surat khabar. Rasa saya hilang nilai hidupnya. Bila tak baca. So, macam mana? Itu. Kata Ibnu Qayyim. Belum lagi kata Imam Hasan Basri. Karena ya Imam Hasan Basri. Apa kata Imam Hasan Al-Basri? Ya bena Adam, innaka in qara'ta hadzal Qur'an, wahai anak Adam, jika kamu betul-betul membaca Al-Quran, tsumma amanta bi, kemudian kamu beriman terhadap apa yang kamu baca. Kamu betul baca dan betul-betul beriman, bukan pura beriman, betul-betul beriman. La yatulanna fid dunya husnuk. Niscaya akan berpanjanganlah sedihmu di dunia. Ya, sedihmu di dunia. Wala yastadanna fi dunya khaufuk. Dan sungguh amat bersangatanlah rasa takutmu di dunia. Wala yaksuranna fid dunya buka'uk. Dan sungguh akan pasti banyaklah tangisanmu di dunia. Ini pelik ucapan orang alim ini. Hasan Basri kata, jika kamu benar-benar baca Al-Quran dan yakin beriman akan isinya, apa kesannya? Pasti akan berpanjanganlah duka citamu di dunia. Dia hanya sedih. Akan bersangatanlah rasa takut kita di dunia. Dan akan banyaklah kita menangis di dunia. Saya ingat kata Imam Al-Ghazali, jika benar-benar kamu yakin akan adanya siksa kubur, nikmat kubur, siksa akhirat, nikmat akhirat, niscaya kamu tidak akan sempat tersenyum walaupun sekali di dunia. Ini bahasa tinggi ya Mas Kiran. Maksud terjasam ini makna tak sempatlah nak bergembira. Macam nak bergembira, nak leka sedikit. Bila orang ingat akan akhirat, ya pasti menangis. Quran pun suruh apa? Dan kita menangis banyak, tertawa sikit. Quran kata. Nabi beritahu, Allah hanya berikan rasa takut dan rasa aman. Rasa takut sekali, rasa aman pun sekali. Siapa yang ada rasa takut di dunia, di akhir akan hilang rasa takutnya. Siapa yang ada merasa aman di dunia, tak ada rasa takut, maka di akhir akan
bukan rasa takut. Karena bisa rasa aman. Itu maksudnya. Karena dunia adalah darul bala. Darul bala. Quran pula memberitahu sejelasnya dunia itu darul bala, darul ibtila, imtihan, bukan balasan. Ini ujian senang, ujian susah, ujian sakit, ujian sehat, ujian kaya, ujian. Macam mana nak tersenyum? Sentiasa kita berada sepanjang hayat di bilik peperiksaan. Dan kita belum tahu keputusannya karena kita belum selesai menjawabnya. Adakah orang dalam belajar dalam bilik peperiksaan tersenyum-senyum? Yang ada pasti, apalagi masa dah nak suntuk ni, habis ke tidak, habis ke tidak. Walaupun dah habis, mungkin cek balik, betul ke betul. Itulah bilik peperiksaan. Tak ada masa untuk senyum. Yang ada hanya khawatir, jangan-janganlah nanti masa sudah habis, soalan belum terjawab semuanya. Kan itu yang difikir oleh orang yang sedang diuji. Jangan-jangan yang soalan yang aku jawab ini belum betul pula. Kena cek balik. Bila semuanya telah dilalui dengan ini dan puas hati, habis masa jawab soalan, insyaAllah bolehlah senyum sekejap. Tak apalah menunggu. Menunggu putusan pun masih suspend. Masih jangan-jangan tak lulus, jangan-jangan tak lulus. Bahasa yang dilakukan oleh Ibnu Hasan Basri sangat tinggi. Bila kamu baca Quran dan betul-betul yakin iman akan isinya, pasti akan berpanjanganlah rasa sedihmu di dunia. Akan bersangatanlah rasa takutmu di dunia. Dan akan menjadi banyak dan seringlah menangismu di dunia. Itu saja. Dan bila itu kita dapat lakukan, ya Mas, itulah tanda bahwa kita benar-benar sedang berinteraksi dengan Allah. Benar-benar Allah sedang mengasihi kita. Sehingga kita tidak takut kehilangan pemberiannya, tapi kita lebih takut kehilangan Dia yang memberi. Ada 2-3 barang. A, B, C, D, kata apa. Semua kita suka. Yang paling kita takuti kehilangannya, pasti yang paling kita cintai. Yalah, memang saya suka yang itu, slipper itu saya suka. Ini ada banyak 10 pasang slipper ni. Saya semua suka. Tapi yang paling saya suka yang tu, yang sebelah kanan tu. Itu kalau hilang, tak tahulah macam mana saya. Tapi kalau yang nombor 9 tu hilang pun tak apalah. Walaupun saya suka, tapi kalau hilang pun tak apa. Ya, kerana kurang suka. Yang nombor 5 itu pun saya suka sebenarnya. Saya masih suka. Tapi jika ditakdirkanlah hilang, ya insyaAllah. Nah, begitulah. Untuk kita mendapatkan rasa seperti itu, apa yang paling kita takuti akan kehilangannya, itulah yang paling kita cintainya. Atau sesuatu yang paling kita cintai, pasti sesuatu yang paling kita takuti akan hilangnya. Jadi kalau kita nak tahu apa yang paling kita cintai, senang saja. Cari apa yang paling kita takuti akan kehilangannya. Al-Quran memberi garis panduan. Inilah sepatutnya yang patut kamu cintai lebih. Sekaligus inilah sebenarnya yang paling kamu takuti akan kehilangannya. Itu Quran berpanduan. Sebab itu kata Hasan Basri, sambungan pada kata Ibnu Mas'ud tadi, dan juga kata Ibnu Qayyim, kalau kamu betul-betul baca Quran dan faham isinya, tahu maknanya, sebagaimana yang dikehendaki olehnya, tak sempat tersenyum, ya Mas. Ingat ya, ini bahasanya bahasa hati. Bila kita banyak sedih, banyak takut, banyak menangis, justru itulah tanda Allah menyayangi kita. Kan begitu. Jangan, macam mana Allah sayang hambanya, sedangkan dia banyak lebih susah. Nah, makna susah ini bukan susah karena tak makan, tak minum ya. Karena fikirkan yang di sana. Jangan-jangan Allah tak suka ini.
Jangan-jangan sentiasa berhati-hati, lebih banyak menangis karena belum pasti nasibnya. Itu maksudnya. Ibarat Umar lah, haus, dahaga diberi minuman, segelas sepatutnya habis. Umar tak habiskan. Ditanya, ini pernah kita pelajari dalam Hakikatul Hayati Dunia. Hari Sabtu telah lepas kita pelajari sama. Ditanya oleh sahabat Umar, kenapa engkau tidak habiskan? Adakah engkau telah hilang dahaga? Oh tidak. Sebenarnya belum hilang dahagaku, tapi sudah cukuplah ini. Aku takut jika aku habiskan minuman yang sedap ini, aku terkena sindiran Allah. Adhabtum thayyibatikum fil hayatid dunya. Kamu telah menghabiskan nikmat yang aku berikan pada kamu untuk kesenangan kamu di dunia. Aku takut itu. Memanglah kalau aku minum, aku puas. Tapi jangan-jangan aku termasuk orang yang menghabiskan nikmat dunia hanya untuk kepuasan dunia. Aku tak nak. Sampai begitu sekali Umar berpikir, baca Al-Quran. Inilah yang dimaukan oleh Ibnu Qayyim tadi. Ibnu Qayyim. Baca Al-Quran, tafakuh, tadabbur. Bak kata Ibnu Mas'ud, jangan laju, berhenti. Kifu belum. Artinya bukan mengejar ayat kalau begitu. Lainlah kalau nak mengejar, nak cepat hatam tu lain cerita ya. Bukan tidak boleh ya. Ini saya ulangi, pelajaran kita ini bukan cerita hukum hakam ya Mas Kan. Kalau cerita fiqah, hukum hakam tu boleh, tak boleh. Sunat, wajib, makruh, haram. Ini cerita hati. Cerita mahabbah. Dhunnun al-Misri. Saya kutipkan juga. Ini tokoh sufi. Terlepas daripada yang setuju atau tidak setuju, dia orang hebat. Dhunnun al-Misri. Saya tertarik dengan ucapan beliau. Walaupun tentu tidak semua pemikiran beliau sebagai ahli sunnah wal jamaah menyetujuinya. Itu cerita lain. Ya tidak semua kan manusia diterima pendapatnya pada alif hingga ya. Dan juga tidak adalah ulama daripada alif hingga ya semua ditolak. Dalam kita berfikir secara adil. Apa Dhunnun al-Misri ketika ditanya? Mal unsu billah. Wahai Syekh Dhunnun al-Misri. Apa yang Tuhan maksudkan kita ini dalam merasa mesra dengan Allah? Merasa seronok berdampingan dengan Allah. Merasa tenang. Tidak ada gelisah. Bersama Allah tu apa maksudnya? Apa Dhunnun al-Misri? Qal al-ilmu wal Quran. Ya. Dan Al-Quran. Bila kamu merasa tak bosan, seronok belajar, satu. Yang keduanya, bila kamu tak bosan, bahkan seronok, macam ketagih mengkaji Al-Quran, itulah mana Anda sudah bermesra-mesraan dengan Allah. Itulah tanda bahwa Anda sudah bermesra-mesraan dengan Allah. Itulah tanda bahwa Allah sudah mulai bermesraan dengan Anda. Mafhumnya, kalaulah mempelajari Al-Quran cepat, bosan, boring. Tengoklah, saya minatlah, tapi tengoklah ada masa ke tak ada masa. Kalau nak belajar Al-Quran pun masih bersyarat, tengoklah ada masa belajar. Kenapa yang untuk selain Al-Quran saya ada masa, untuk Al-Quran tak ada masa? Tengoklah, nanti memang saya ingin betulkan tajwid saya, tapi ada masa nanti saya belajarlah tajwidnya, umpamanya kalau belum. Minta maaf, jangan sekali-sekali minta maaf ya. Sekadar contoh ya. Sekadar contoh. Tak ada kena-mengena sama ada yang hidup maupun yang meninggal. Mungkin ada setengah orang Islam, Melayu katalah, rasa segan bila katalah mengucapkan, mungkin ingin bahasa Inggris, tapi dengan pronunciation dia tak tepat, rasa segan. Bila dia tak macam orang putih, segan rasanya. Cuba nak belajar, nak baca, nak cakap bahasa Perancis, tapi pelaknya tak macam teong Perancis, segan rasanya.
Kawan menyindir pula tu. Nak cakap mungkin bahasa Spanyol, tapi tak macam suara orang Spanyol. Macam lidah tempatan juga rasa. Iyalah, segar rasanya. Akhirnya berusaha untuk belajar betul-betul cakapnya. Wah, betul. Malu bila pengucapan tak betul. Itu belum spelling salah. Pronunciation-nya salah pun rasa. Tapi kenapa sebagai Muslim yang mendakwa Muslim tak segan pun, tak malu pun, tak tahu baca Quran? Coba. Tak tahu baca Quran. Atau baca Quran salah. Atau faham. Kenapa tidak malu? Kenapa rasa malu, rasa hina, rasa inferior bila tak erti cakap Jerman? Bila tak erti cakap putih umpamanya. Coba apa sebenarnya yang meracuni fikiran kita? Memang kalau boleh semua bahasa kita kuasai. Alhamdulillah. Wih, baguslah dia orang tu. Baguslah. Walaupun dia orang Melayu, wih, kalau cakap putih, wih, bertabur. Macam orang Washington. Best lah. Macam mana? Tapi baca Quran tak tahu atau baca Quran salah. Atau. Kenapa tidak merasa hina sebagai orang Islam? Tidak erti Quran. Bahkan bacanya pun minta maaf merangkak. Tapi merasa malu, merasa rendah jika mungkin cakap bahasa lain tak betul. Coba, apa coba yang meracuni fikiran kita? Cara berfikir itu menguntungkan kita atau merugikan kita? Saya berani menyatakan sebagai orang Muslim, kita berani menyatakan itu cara berfikir yang merugikan kita dunia akhirat. Ya. Yeah. Yang peliknya ya, mungkin ada orang Eropah, mungkin dari manalah, daripada England, dari Perancis ke, negara-negara Skandinavia lah banyak, datang ke Malaysia, lalu mungkin cakap Melayu. Pelatnya pelat dia orang. Kita seronok. Wah, baguslah you punya pelat. Pelat Mak Saleh. Pelat Mak Saleh cakap Melayu. Saya mau makan nasi goreng. Goreng kampung. Kita rasa heran, malah kagum. Baguslah pelat dia, bagus. Cakap Melayu, pelat dia. Kita kata bagus. Kenapa ada orang bukan putih, cakap putih, pelat bukan putih? Orang coklat cakap putih. Kita, apalah cakap. Pasti ada sesuatu yang apa dalam cara fikir kita. Belum lagi Al-Quran tadi saya katakan. Orang sanggup bermati-matian belajar bahasa itu, belajar bahasa ini, hingga betul di pronunciation dia. Kalau bahasa Jepun betul-betul macam orang Jepun. Kalau bahasa betul-betul macam orang Perancis. Tapi kenapa ya untuk belajar Quran, baca kadang cari alasan, cari itu, cari ini. Maaf saya ulangi, ini segera contoh. Harap-harap di negeri kita tidak ada orang seperti itu. Nah, saya cerita umum, mungkin di dunia luar sana. Kalau itu ada, Sadaqallahul Azim, jawabnya ya. Iya, Sadaqallahul Azim. Belum mesra pada Al-Quran. Hasan Basri, lagi sekali, saya ingin kutip. Ini untuk poin yang pertama ini. Untuk dapatkan cinta Allah, rajin baca Quran. Fahami, tadabur. Dan baru peringkat membacanya ini. Apa kata Hasan Al-Basri? Tafakkadu al-halawah fit talatin. Cari oleh kamu rasa manis atau kemanisan di dalam 3 perkara. Dalam hidup ini, carilah oleh kamu halawah. Halawah bahasa Melayu pun halawah juga ya. Kemanisan. Dalam 3 perkara. Bukan gula-gula, bukan. Nah, ini kaitan dengan hati ini. Ini orang yang memang muhibbin lah. Haulail muhibbin. Orang-orang yang peringkatnya sudah muhibbin. Mencintai Allah. Fis salati. Yang pertama, carilah kemanisan hidup ini di dalam salat.
Usahakanlah kamu, setiap kamu solat itu rasa tenang, seronok, manis. Kemanisan. Bukan pahit, bukan membosankan, bukan menjemukan. Ibarat seronoknya seseorang di meja makan, borak dengan kawan lama, 3 jam tak rasa bosan. Itu namanya halawah itu seperti itu. Alangkah baiknya, bila halawah itu kita dapatkan semasa kita sholat. Berbisik, bermunajat, berduaan dengan Allah. Kalau Anda sudah merasakan kemanisan dalam sholat, cinta Anda kepada Allah telah berbalas. Aqimis sholata lidzikri, kata Quran. Quran kata, aqimis sholata lidzikri. Dirikan sholat ya, wahai hambaku, lidzikri, supaya kamu sentiasa ingat aku. Hubungan kamu dengan aku. Bila kamu sudah ingat aku, kamu sudah, ya pasti kamu tidak ingat yang lain lah. Seseorang yang sedang bercakap dengan kekasihnya, pasti tidak mungkin diganggu oleh suara apapun. Seseorang yang sedang berduaan dengan kekasihnya, pasti tidak mau, tidak ingat yang lainnya. Kata Hasan Basri, itu halawah pertama yang Anda mesti cari. Halawah yang kedua, fil Quran, Allahu Akbar. Carilah kemanisan ini, halawah itu dalam membaca Al-Quran. Sehingga baca Al-Quran makin lama, makin manis, makin seru, makin senang, makin seru, makin tenang. Bukan makin bosan, makin rasanya. Nah, itu perlu upaya lebih, usaha lebih. Dan yang ketiganya, fidzikri. Cari halawah kemanisan itu dalam zikrullah. Dalam solat, baca Quran, dan zikrullah. Cari kemanisan. Halawah. Halawah ini sebenarnya istilah Nabi pun ada halawah. Halawatul iman. Kalau dari Nabi, kemanisan iman. Ingat ya, manis ini hati yang merasakan ya. Inilah susahnya ya mas sekalian bila bab hati. Memang susah, tapi bukan mustahil. Fa in wajadtumuha famdu wabsiru. Apabila kamu telah mendapatkan kemanisan tersebut, telah dapat kemanisan dalam solat, telah mendapat kemanisan dalam membaca Al-Quran, telah mendapatkan kemanisan semua zikir, wabsiru, berhak kamu bergembira. Kamu berhak mendapat berita gembira. Gembiralah. Kamu termasuk orang yang berhak mendapatkan berita gembira daripada Allah. Sudah. Hidupmu tak akan susah dunia akhirat. Tapi fa'ilam tajiduha, jika kamu tidak mendapatkannya, kamu gagal mendapatkannya. Gagal mendapatkan halawah masa sholat. Gagal mendapatkan halawah fil Quran. Gagal mendapatkan halawah fil dzikri. Ini kata Hasan Basri ya. Fa'lam, ketahui oleh kamu. Anna babaka, ketahuilah kamu barangkali pintu hatimu telah tertutup. Waliyadzubillah, tumadzubillah. Perkara yang sepenting ini sepatutnya sudah lama menjadi kerisauan kita simat orang muslim. Ya, Hasan Basri telah mencapai maqam muhibbin seperti itu. Sebab itu beliau mengatakan seperti itu. Kita baru mempelajari ucapannya. Dan saya yakin masih dalam proses untuk mencapainya. Bila kita gagal mendapat halawah di tiga-tiga tadi, apa Hasan Basri? Ketahuilah, yakinlah bahwa pintu hatimu mungkin telah tertutup. Jadi bila pintu hati tertutup, macam mana? Ya, amal luaran bukan keluar dari hati dan tidak memberi kesan dalam hidup. Wa'iyadzubillah. Tumma na'udzubillah.
Apa ada orang yang telah mendapatkan halawah di dalam Al-Quran dengan baca Quran? Apakah ada orang yang telah mendapat halawah dalam solat? Adakah ada orang yang telah mendapatkan halawah dalam zikir? Ada. Ada. Siapa contohnya? Rasulullah. Ingat, ayat yang saya bacakan dalam mukadimah tadi, yang semua orang sudah tahu. Jika kamu cinta Allah, ikuti aku. Allah suruh Nabi beritahu kita, jika kita benar-benar mencintai Allah dan kita mau Allah cinta kita, kita mesti ittiba'ur Rasul. Itu yang dilaungkan di mana-mana. Alhamdulillah. Seruan itu betul adanya. Tapi janganlah dihadkan. Makna ittiba' Rasul itu hanya perbuatan zahir semata-mata, jangan. Hanya gerakan-gerakan jasmani saja, jangan. Termasuk fattabi'uni, ikuti Nabi itu bukan sekadar bagaimana akidah Nabi, bagaimana syariah Nabi, tapi juga mana hati. Kadang-kadang mengikuti amalan hati, aspek rohani, inilah yang sering terlepas pandang. Okeylah, aspek akidah kita sudah pelajari. Aspek syariah kita pelajari, boleh pada alif hingga ya, pada takbir hingga salam. Tapi Nabi juga mengajarkan kita, mewariskan kita aspek kerohanian. Berkaitan dengan yang kita pelajari ini, apa yang dikata oleh Hasan Basri tadi, halawah dalam solat, halawah dalam baca Quran, halawah dalam zikir, Nabi telah contohkan. Dan Nabi telah mendapatkan ini. Mana tahu? Saya ingin sampaikan sebuah hadis daripada Abu Hudzaifah Al-Yamani. Ini kaitannya dengan baca Quran ya. Cinta Allah ya, dapat halawah. Abu Hudzaifah bin Al-Yaman, sudah maklum, adalah sahabat Nabi. Gelarannya Sahibus Siri Rasulullah. Pemegang rahsia Rasulullah. Karena beliaulah sahabat Nabi, sahabat beliau yang beliau beritahu senarai nama-nama orang munafik. Kalau dalam bahasa sekarang, Abu Hudzaifah bin Al-Yaman ini sahabat Nabi yang sangat lihai, sangat pandai, sangat pintar, bijak dalam masalah hati. Beliau berkata begini, Sholaitu ma'a Rasulullah SAW. Aku pernah sholat di belakang Rasul SAW. Datala itu pada suatu malam. Faftadaha al-Baqarah. Lalu Nabi membaca surat dalam sholat itu. Rakaat pertama, Nabi baca surah Al-Baqarah. Allahu Akbar. Alif Lam Mim Dzalikal Kitabu La Raiba Fihi. Ini lepas Fatihah ya. Dalam solat baca Al-Qur'an. Quran adalah zikir. Solat, Quran adalah zikir. Tadi Hasan Basri kata, kalau kamu memberikan halawah dalam solat, dalam Quran, dalam zikir, zikir. Nabi bagi contoh. Baca Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Hingga fangsurna 'alal qaumil kafirin. Habis surah Al-Baqarah. Berapa juzuk itu? Abu Dhar di belakang, fakultu yarka'u indal mi'ah tu memantau. Aku fikirlah Nabi akan ruku. Selepas baca 100 surah Al-Baqarah, aku fikir Nabi ruku. Rupanya belum ruku. 100 ayat. Baca lagi terus. Fakultu yusalli biha fi ra'atin fama tafaqtu yarku biha. Lepas satu surah Nabi baru ruku. Allahu Akbar. Summa ftatahan nisa faqara summa ftataha Ali Imran faqaraha
Oh, belum. Aku fikir surah Al-Baqarah habis, rukuk. Rupanya. Tsumma iftatahan Nisa. Nabi sambung baca surah Ali Imran. Astagfirullahaladzim. Ali Imran berbaca sampai habis. Aku fikir lepas Ali Imran Nabi rukuk. Rupanya tidak. Tsumma iftataha An-Nisa. Nabi mulakan lagi baca surah An-Nisa. Yaqra'u mutassila. Baca secara tarasul. Satu. Jelas. Mana bukan baca. Betul-betul Nabi menghayati. Khusyuk. Ini dipanggil tadabbur. Tafaqquh. Yaqra'u mutarassilan wa idza marra bi ayatin fiha tasbih sabbah. Bila Nabi membaca ayat yang di situ menyuruh, ada perintah suruh tasbih, Nabi pun akan bertasbih. Wa idza marra bi su'alin sa'ala. Bila Nabi baca ayat yang di situ, ayat itu menyuruh Nabi untuk memohon satu pada Allah. Kata istaghfirullah, katalah. Ayat suruhan. Mintalah ampun pada Allah. Nabi pun baca istighfar. Tidak ada ayat yang dibaca oleh Nabi dalam solat. Mana dalam ayat itu ada perintah tasbih, melainkan Nabi bertasbih. Tidak ada ayat yang dibaca oleh Nabi yang dalam ayat itu ada perintah daripada Allah untuk memohon sesuatu, melainkan Nabi memohon sesuatu. Wa idza marra bi ta'awudin ta'awwadha. Tidak ada bila Nabi membaca ayat yang isinya ta'awudz, menyuruh Nabi mohon perlindungan pada Allah, melainkan Nabi memohon perlindungan. Jadi betul-betul kata Abu Hudzaifah, Nabi baca Al-Quran betul-betul macam orang yang sedang berdialog, bukan monolog. Betul-betul sedang berinteraksi. Sedang berkomunikasi. Dua hal. Ibarat berbual itu perbualan yang hidup. Soal jawab, penghayatan. Sehingga sangat mengasyikkan. Itu namanya halawah. Halawah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam baca sabbihisma rabbikal a'la. Sucikan oleh kamu wahai Muhammad nama Tuhan kamu yang maha tinggi. Nabi pun terus kata subhana rabbiyal a'la. Kan pernah kan hadis ini sabun dalam hadis Aisyah pun ada juga hingga kakinya bengkak. Jamaah sekalian, apa yang dilakukan ini Nabi sebenarnya bukan sekarang memberi contoh kita tentang kaifiatus shalah. Betul. Nabi ajar itu betul. Tapi Nabi telah memberitahu kita aspek rohani dia. Nabi sedang mendapatkan abdul halawah, kemanisan dalam sholat. Dari mana kita tahu? Bila masuk waktu sholat. Nabi kemudian sahabat disuruh berbaris susun saf di belakang. Nabi suruh bila apa? Arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal, Bilal. Rehatkan kita semua dengan solat ya Bilal. Mari kita rehat dulu dengan solat. Nabi menganggap, Nabi memandang, menilai solat itu sebagai rehat. Solat itu kerja, kucuk penat. Nah, kalau nak rehat, solat. Bayangkan orang merasa rehat dalam solat, takkan nak tergesa-gesa. Pasti dapat halau. Apalagi dalam solat baca Al-Quran. Masya Allah. Qurannya itu pula merupakan dialog yang hidup dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dialog yang hidup. Soal jawab. Khusyuk. Bak kata Ibnu Mas'ud tadi, berhenti. Baca, dipikirkan. Dan Quran adalah zikrullah. Berfikirkan. Itulah cara pertama kata Ibnu Qayyim untuk meraih cinta Allah. Baca Al-Quran. Lebih-lebih lagi bila bacanya dalam sholat. Bermakna, bila Ibnu Qayyim kata, untuk mendapatkan
cinta Allah, qiraatul Quran bitadabbur, wa tafahum lima'ani wa ma urida bih. Mana bacaan Al-Quran yang berkualiti. Mengutamakan kualiti bacaan, bukan sekadar mengejar kuantiti bacaan. Kualiti bacaan ya macam-macam. Mungkin pertama dibetulkan makhrajnya. Itu paling, ya itu basic lah. Maksud kena betul. Ditingkatkan lagi lah dengan tartilnya. Diikatlah dengan pemahaman maknanya. Diikutilah apa petunjuk-petunjuknya. Dirasakan tegurannya bila ada teguran. Timbul rasa takut jika ayat dibaca itu merupakan ancaman. Timbul harapan bila ayat dibaca itu berupa harapan. Itu yang dimaksudkan quality. Dan itu pasti akan menimbulkan apa ya? Mahabbah. Unzilal Quran liyu'mala bih. Quran diturunkan ini untuk diamalkan isi kandungannya. Fattahidu tilawatahu amalan. Maka jadikanlah oleh kamu membaca Al-Quran itu sebagai amalan. Saya ulangi, kata Hasan Basri. Quran diturunkan untuk diamal. Isinya diamal, perintahnya dibuat, itu maksudnya. Tapi bukan setakat itu saja, kata Hasan Basri. Karena Quran diturunkan untuk beramal, jadikanlah membaca Al-Quran sebagai amalan kamu. So, salah satu amal kita, sebagai bekalan kita, membaca Al-Quran. Itu sudah amalan. Bila dia baca pula, diamalkan isi kandungannya. At-tafakkuru fil Quran, tafakkur tentang isi kandungan Al-Quran, tafahum lima'aniha, memahami tadabbur akan makna yang terkandung dalamnya, aslu solahil qalbi, itu adalah dasar, itu adalah asas, itu adalah apa ya? Foundation bagi kemurnian, kesucian hati seseorang. Ini bukan kata saya, kata Hasan Basri. Saya ulangi. Tafakur tentang Quran, tadabbur tentang Al-Quran, memahami isinya, dan seterusnya, itu adalah asas, itu adalah tempat asas lah, basic, landasan bagi kesucian, kemurnian hati. Wal amalu bihi mutammimun lidzalik. Sedangkan beramal dengannya itu adalah penyempurna baginya. Ya, bila hati sudah suci karena tafakur dengan Al-Quran, baca Al-Quran, supaya menjadi sempurna, diamalkan. Jadi amalan itu penyempurna kesucian hati. Tapi ingat, beramal tanpa kesucian hati pun masih perlu dipertanyakan. Masih perlu dipertanyakan. Itu yang dimaksudkan. Di sini dijelaskan ada 1, 2, 3. Jamaah boleh baca sini. Tengok yang pertama. Memberi perhatian besar pada Al-Quran dengan berusaha membacanya, merenung, memahami kandungan maknanya, mengamalkan sesuai dengan maksud yang benar. Di antara sebab boleh. 1. Khutbah terakhir Nabi SAW sebelum wafat. Di sini nyatakan agar berpedoman pada 2 hal. Quran dan hadisnya. Allah memberikan kemuliaan dan untuk berbicara, berkongsi dengannya. Keempat, Ibnu Jauzi berkata yang baca Al-Quran adalah melihat bagaimana Allah berlemah lembut pada makhluknya dan menyampaikan itulah. Jadi bila kita merenung, memahaminya, tadabbur, mengikuti, tadabbur itu maknanya kan memposisikan diri di belakang. Dari segi bahasa, tadabbur kan daripada perkataan duburun. Duburun maknanya kan belakang.
Jadi tadabbur itu, kalau bahasa makna yang saya pahami lah, dari segi bahasa ya, kita memposisikan diri kita di belakang, Quran di depan. Gitu. Jadi ibarat Quran nih makhluk yang berjalan, Quran depan kita, kita di belakangnya. Quran berhenti, kita berhenti. Quran berjalan, kita berjalan. Quran belok kanan, kita belok kanan. Quran lurus, kita lurus. Quran laju, kita laju. Quran suruh perlahan-perlahan. Kita ikut dari kemana-mana. Nanti Quran akan menyampaikan kita pada matlamat. Itu tadabbur dari segi bahasa. Ikut belakang. Kita tak akan melawan Quran. Belok kanan, kita belok kiri. Tak boleh lah. Quran jalan terus ke depan, kita berhenti. Tak boleh. Tak boleh. Quran melompat, karena ada parit. Kita pun kena melompat. Faham ya? Itu maksud tadabbur di bahasa. Tadabbur daripada kalimat duburun. Dubur maknanya belakang. Tadabbur yakni kita memposisikan diri kita di belakang. Tapi siapa yang depan? Quran. Saya tadabbur Al-Quran. Nah, itu kesimpulan. Bila itulah yang kita lakukan jamaah sekalian, insya-Allah kita akan mendapatkan kasih sayang Allah. Timbul. Karena kita benar-benar merasakan, ya Allah sayangnya lah Allah ini. Sayangnya pada Allah. Penuh dengan nasihat sehingga saya sedih. Sedih karena jangan-janganlah. Karena kita betul-betul merasa berada di bilik ujian. Dan kita sedang rasakan itu. Orang yang berada di dalam bilik ujian, manalah sempat tersenyum, mana sempat tengok kanan kiri. Pasti akan fokus pada ujiannya. Siang, malam. Itu yang kata Hasan Basri, pasti kamu tak sempat tertawa. Susah berpanjangan, takut berpanjangan. Karena memang bukan masanya untuk bersenang-senang di sini. Di sini tempat untuk diujian, bekerja, penat-penat. Memang di sini. Akhirnya kita terima kasih ya Allah. Walaupun penat-penat, ini kami takut, tapi tak lama. Nasib terima kasih ya Allah karena kau bagi masa ujian hanya 60 tahun. Bila lulus berjaya, kekal abadi. Susah payah beberapa puluh tahun. Senang selama-lamanya. Bukan itu kasih sayang Allah. Ya Allah, terima kasih ya Allah, kau ni betul-betul sangat menyayangi hamba-Mu ini. Bila hamba buat kebaikan sesuai dengan kehendak-Mu, Engkau gandakan 10 pula. Kami buat 1, Engkau bagi 10. Hingga Engkau bagi hingga 700. Hingga gandaan yang tidak terhingga, betapa murahnya Engkau ya Allah. Sebenarnya jika hamba-Mu ini tersilap, terlupa, Engkau tak ambil kira. Allahu Akbar. Tersilap tu tak sengaja lah. Engkau tak kira ya Allah. Bila kami sengaja, Engkau belum tulis. Engkau masih bagi masa untuk hamba-Mu minta ampun. Bila hamba minta ampun, dalam masa yang Engkau telah tetapkan, Engkau tak jadi rekodkan kesalahan itu. Terima kasih ya Allah, baiknya lah Engkau. Tapi bila hamba-Mu ni cuai tak minta ampun, baru Engkau tulis jadi satu kesalahan. Itu pun Engkau masih bagi peruntukan untuk hamba-Mu minta ampun hingga akhir hayat. Ya Allah, kasihnya lah Engkau pada kami, ya Allah. Betapa besar sayang-Mu pada takkan orang yang merasakan dicintai, dikasihi oleh begitu besar, dia tidak ingin membalas cintanya. Syaratnya dipahami dan itu ada dalam Al-Quran. Bila kita jadi Al-Quran sebagai alat untuk kita berbisik, berduaan dengan Allah. Dialog, Baca Al-Quran itu macam dialog, bukan monolog. Kalau kita baca laju, itu monolog. Dan monolog biasanya membosankan. Ya pasti membosankan. Tak percaya coba jamaah duduk seorang diri di bilik, cakap seorang-seorang. Tempoh hari ya, saya telah makan ini. Macam mana lah awak mana? Macam mana awak makan apa hari ini? Yuk kita makan. Coba bicara. Berapa lama kita tahan? Tapi coba duduk di meja dengan 3-4 orang kawan, lama berbual berjam-jam. Sebab kita saling macam ini gelak, ini cerita, dengar kena.
Apalagi kita dashboard, kita cakap dia dengar, dia cakap dia, wah luar biasa seronoknya. Rasakan itu nanti dapat halawah. Halawah. Hanya kalau kita burak dengan kawan tu merasakan kepuasannya karena kawan nampak. Kita baca Al-Quran, ini mungkin susah sikit nak karena Allah tak nampak. Ya. Kalau tak nampak. Tetapi tidak nampaknya Allah, kegaib Allah tidak menjadi alasan bagi kita untuk, tidak menjadi halangan bagi kita untuk mendapatkan halawah. Syaratnya kita betul-betul meyakini apa yang kita baca itu adalah firman Dia. Yang 100% betul. Jemaah sekalian, itu poin yang pertama. Yang dalam ayat ini ditulis penjelasan adat 14 itu boleh baca sendiri ya. Maka yang keempat terakhir, oleh karena itu apabila seorang ingin mendapatkan cinta kepada Allah, maka hendaklah ia memiliki yang besar dalam Al-Quran, berusaha membacanya, meruih dan mengamalkannya. Itu penjelasannya. Baik, yang saya sampaikan tadi saya kutip daripada kitab aslinya, Madaris Salikin dan Bahasa Arabnya, dan juga kitab Adab wa Dawa, Al-Jawahirul Kafi, dan juga Musnad Ibnu Syaibah dan lain-lain. Mudah-mudahan dengan tambahan itu kita mendapatkan lebih